Lah, tapi kok bukannya ke pasar sih, malah ke toko ikan hias? Ah, kocak bener. No. Penasaran kan, teman-teman? Nih, lihat aja videonya, teman-teman. Cus ah. Eh, teman-teman, ade Bang Jojo, temen aye. Eh, lagi ngapain dia di sana ya? Eh, samperin ah. Bang Jojo. Bang, beli, Ngapain lo dia? Beli, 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 Bang, Bang. Ya Allah, beli, Bang. apaan sih Aduh, ini, kagak Bang denger Jojo? abangnya ya. Bang Jojo. Bang, Jamila di mana? ikan cuek ada. Bang, beli ikan cuek. Bang Jojo, eh dah. Eh, Bang, Jamile. dari tadi dipanggilin kagak Eh. denger, ngapain sih? Ini, aduh, si Empo nyuruh aye buat beli ikan cuek sama ikan asin. Ikan cuek sama ikan asin. Iya. Lah, Bang, kok di mari? Lah, emang di mana? Ini toko ikan kan? Ini toko ikan hias. Beli ikan cuek mah di pasar. Ya ampun, terus bagaimana ini? Aye kagak pernah belanja, si Empo adik-adik aja nyuruh aye belanja. Ya ke pasar ah, kocak bener dah Bang Jojo. Lah Ini mah iya. ikan hias. Lah, masa kagak ada, Po, di sini? Ade, ikan apa ya? Ikan cupang ade no, Hah? masa digoreng? Ikan cupang emang bisa diasinin? Ah, kagak Bang. Nah, ini si Empo bagaimana ya? Minta ikan cuek duh. Bener Aye sih, Bang. bingung. Ya udah ke pasar. Ya aye kagak tahu jalan ke pasar, Po. Aye kagak pernah belanja. Aduh, Ke bingung. sono, jalan lurus ke sono. Aduh, gimana ya? Malah baru bangun tidur ini, Po. Aye, Po. Pantesan matanya merah no, belere. Iya, belek kan ya, Po ya. Aduh, bagaimana ya, Po? Ikan cuek kayak gimana kagak tahu, Po. Ikan cuek sama ikan apa? Sama ikan asin. Udah mendingan Iya. ke pasar sono, tanya sama orang Aduh, pasar. malah panas bener dah, Po. Ini, Po. Aduh, Panas bagaimana sih? Mendung gini Oh habis iya, hujan. mendung ya, Po ya. Nah, ya kalau orang baru bangun tidur mah bebas, Po. Emang Ini begini. nyawanya belum nyambung, Aduh. Bang. Melek dulu, Bang. Eh, Iya. udah melek ya. Iya, ini udah melotot, Po. Lihat mata aye, Po. Merah bener ya, Po ya. Iya, aduh, gimana nih, Aye bingung banget ya. Udah Mau ke pasar, jalannya ke sono, masih keder aja dah. Tahu, Aye bingung bener nih, Po. Aduh, nyawa Aye belum balik semuanya nih, Po. Nih baru bangun tidur pisan ini. Mau aye siram air dulu. Ah, jangan, Po. Kalau mau melek mah siram bensin. Bakar ono mah. Iya, aduh, gimana, Po? Ya udah jalan ke sono. Iya dah, iya. Ya udah, Po, makasih, Po ya. Aduh. Iya, same-same ya Allah. Bener kesian kagak jalannya ya bener, kemari Bang ya? Jojo. Ini ada petunjuk ke sono. Eh, tapi Bener, ke perumahan. Duh, bingung banget ini ya. Oi, Bang, hati-hati ya. Iya. Oh no, Bang Jojo, ampun dah. Nyasar kagak no ya ke pasar? Nyari. Nah, oh kan? Masih kagak nyambung Aduh. kayaknya. Bang. Ya? Aduh, ayo kagak pede Ya pengen ke Allah, pasar. kesianan bener sampai Aduh. keder. Apa anterin aja ya? Bingung. Ya Allah, Bang, ayo. awas ada mobil. Ya Iya. Allah, ayo anterin aja dah. Ayo anterin dah. Bang, ayo, ayo anterin, ayo. Ayo, Po, anterin ayo, Po Ayo, ya. ikutin aja nih ya. Iya, Po, Ayo, ayo. ayo, ayo, awas, Iya. bye-bye.